Yeqsur Miqyaer lafkhoer yawqghaq navluf nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Muiqshawr arnan aryamq lafkhoer iqnan jir ni tiqpov Miqyaer-euq garkawv naeq-aer tafler naeq-aer, mirnan nanba aer ghae-euq lawrlaf, Miqyaer aqjox ghae la laer aer-eu smr jeq nae aer ghae maqlawr. Miqyaer-aq yawsanr Miqyaer daefpar laer aer-eu deuq-aq, jaqlaer lawr durler-a laer aer-eu mae lawrlaf. Jaqlaer lawr durler-a, jaqlaer-aq maqmawr nya maqnyaef nya jav laer siqnya gar nae lawr. Nar yawsanr Miqyaer-anr sarjax zif ni yajan laer aer-eu garkawv, sarjax zif-eu loq mae. Yawsanr Miqyaer laer aernar, yawsanr Miqyaer jir ni maqnyaef nya maqmawr nya, dawr-eu ni jawr mae laer siqnya-eu mirnae, nar Yeqsur aqyawf aer-eu, ngaq-anr maqmawr ni jan-eu daq guiqlanq baw-eu mae laer Tawrma-anr bae aernaeq ngeur sar-aer lawr. Heu smr jeq nae tafler nae Miqyaer-euq saeqjeq aqjox ghae la laer aer-eu garkawv, iqnan tiqpov tiqpov par ghae-aer nae-aer, aqdui Miqyaer taef siqnya-eu taef maqjir nga lawr. Heugar mirkhanq khoertav joeqjaq mrluf-eu, mirkhanq khoertav jawrda nae aqdui ha-anr bae kawv pyav luf-eu, aqdui ha-anr bae ghaqbaq paq-aer, nuima maqbi sar paq-aer, aqdui ha-anr bae lavcawv lavpyav paq-aer yawqjawr nar cu hawluf-eu khoerghaq aqsurghaq nga laer saqdaq nga lawr. Aqmyan ni aqyawf aqsurghaq nga laer aer-eu garkawv siqnya-eu jir loq nga lawr. Miqyaer taef siqnya-eu maqngeur ni, saqdaq mr-eu garkawv heu aqjox ghae nga laer, saqdaq aqjox ghae-a laer garkawv nae tafler naeq-aer, jasawr jeq pyeuf ma iqnan lawrlaf. Aqdui aqda aqma deuq ghae-aer nae zaqdeuq, yawqha zaqdeuq baw nar, aqli baw nar, Yeqsur laer nmr tiq ghaq maqmyanr nga. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Yeqsur laer aer-eu tsawrmyanr teu-aq, taqpoeq taqhuiq-eu mirnae lawr. Aqdui tsawrhaqzaq-anr narhaq hawngae aqdui maqmyanr-eu lof-aer cawqdeuq jir, narhaq hawngae cawqdeuq jir maqmyanr yar lawr. Laer tiqgar tiqgar ir ir narhaq hawngae aqyawfmaf jir maqmyanr. Yeqsur laer maqmyanr. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq yawzeu baw lafkhoer aqdui taqpoeq taqhuiq taq-euq mirnae maqmyanr nga. Nar maqjan deuq lawr nae laer aer-eu nar, Yeqsur-aq darkawq lafyaq laftav bi tafsaef-euq gar jur nae lawr. Aqyawfmaf nga laer mar-iq shar shir-euq laer aer nga lawr. Aqmyan khawf nae aqcawq nae bi diqsaef-a laer teujeq par jur mirnae shar shir-eu laer nar, aqyawfmaf gharduq maqmuiq-eu beu. Teumirnae Yeqsur laer aer-eu tsawrmyanr teu-aq maqmyanr lawr nga aqyawfmaf jeq lawr. Tawvlawr nar aqgar jawr nga Yeqsur teu lawr. Yeqsur aer-eu, Maqtaeq yawhuiq 14 yawnyir 14 bae tiqpov geuf-eu ma lawr. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdir Kali maqngeur-eu deuq dovle taef-a. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu deuq khawf dovle taef-a. Ghaenya nar, tserdov taq-euq tsawrhaq-anr khawf sheuqbanq ghaeni, aqyawfmaf khavjeq-aer ghae-eu yawhuiq deuq hawr-eu, bisiq bimawr-eu yawhuiq deuq janrmaeq taef-a. Haeq teugar haw nae, aqjeq mirnae aernar-aq, aqdir Kali maqngeur-eu deuq dovle taef-a laer aer nga yawf lawr. Aqdir Kali maqngeur-eu deuq, Kalima laer aernae dovle-eu deuq nga lawr. Kalima laer aernae janrgeuf-eu deuq nga lawr. Teu aqsurghaq nga laer aer-eu nar-aq, aqshoe aer-eu lof-aer tsawrhaqzaq-anr hawngae-aq Kalima laer maqmyanr-a. Dawrkhawf ni aqgar jawr nga laer aer-eu nar-aq, ngar Kalima laer, ngar Yeqsur ma laer jawr-eu ghaq, arbar lafkhoer, mawrkawr lafkhoer jawr-eu lawr nga. Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bae-euq laer pyeuf-eu beu lawr laf myan nae teu-aq yawqghaq nar siqnya nga lawr. Tsawrhaqzaq nae Miqyaer tiqpov par bae-euq laer maqjav-eu beu, maqbae nya-eu beu. Tsawrhaqzaq jeq-aer nae par bae nya nmr. Tawvlawr khawf nae tsawrhaqzaq nae janr taq-euq gar Miqyaer mae laer teujeq jurjur-aer aqdui tsawrhaqzaq lafkhoer nae lawr teu-aq yawdoer aer jeq maqngeur. Jarlif lafkhoer jeq aermawf nga laer aer-eu garkawv yawqghaq nar bisiq nya nae lawr laf. Guiqlanq yawdzanr laer aer-eu daq Miqyaer nae tsawrgar nae dovle-euq mirnae, Miqyaer aqsurghaq nga laer siqnya ghaq nar, saqdaq teu murjur jur-eu aqgeu ghaq nga laer-awq bisiq nya mawf mya arlawq. Taeq teugar hawngae lawr. Teugar hawngae teu aqsurghaq nga laer, arbar teugar hawshaw nar ngar maqaer khawf ni siqnya taef lawr. Aqyawfmaf aqjeq laer aer-eu nga aernar lawr laf. Aqyawfmaf Jarlif ha anr-eu sar mrmawr taq-euq taef beu, janrbyaq taq ngeur taef beu aqyawfmaf lawr. Tawvlawr khawf ni aqdui tsawrhaqzaq nga laer mar-iq aqyawfmaf arbar heu yur nae, tiq ghaq nae tiq ghaq lafsawq bif maqkaq, tiq ghaq nae tiq ghaq lawr, ciqpoeq lafkhoer tiq ghaq nae tiq ghaq mrmyawq tiq hmq tiq hmq dawq anr dawq anr lawr, dae anr dae anr lawr lafsawq bif maqkaq. Yaqtov lawr ghae nymrshif dav gar bif maqkaq lawr, tiqjeq tiqjeq ghae gar bif lafsawq bif maqkaq. Yaqtov lawr dawqtawvluf gar haw nae irkanr jav gar ghawqmyani yamawr-aq teu lawr laf. Teu nga laer mar-iq, saqdaq-aq arbar teugar anr-ir nae murjur jur nar tsawrhaqzaq-anr yawr-aer awq nga laer aqyawf siqnya-euq mirnae, teugar ur-ir nae murjur jur luf lawr nga lawr. Teu nga laer mar-aer lawr, mawrkawr tawvlawr ghae-eu, arbar tawvlawr ghae nga laer mar-aer, aqjox nga laer aer-eu nar, jaqlaer baw nae par baw ka khawf nae aqyawf taef maqdav khof ler nya, aqyawf jawrduq bae lawr. Aqdui parya ciqdav khof nae aqyawf-anr bae lawr. Cawba-eu laer aer-eu-aq Miqyaer-aq cawba-eu jeq beu. Nar aqyawf-aq tawvlawr ghae-eu mirnae laer aqgar cawba nya lawr, aqdui parya cawba khof nae aqyawf-anr bae lawr lar. Nar uqcif yanr ni nar khawf nae aqyawf-anr yawf yawbya maqbif nya laer, zanrni ngaq laer aqjeq parya janr nga, aqduimaf cirkhanq parya dofnaeq beu, sanqnaeq parya dofnaeq beu aqyawf-anr bae lawr. Teumirnae Yeqsur-aq tawv maqngeur-eu beu nae, Yeqsur-aq ngar-aq yawbya ma laer aertaq-euq mirnae, laer jawrjanr nae aqyawf par pyeuf nya-eu lawr. Harnar-aq, aqyawf aryawf maeqboe tsof gar nae aqdui-anr bae ghaq bif dawq tiqdawq maqngaeq nya. Naqbawr tsof gar nae maqgaq nya. Nyirnuiv tsof gar nae ghawqni maqmawr nya aqyawf-aq lawr. Lawr laq, haqmae lawr, aqlaf tsof aqkuir tsof gar nae aqdui cawba naeq le ma laer kuirtof tiqtof jir maqciq-a. Teumirnae teugar haw nar, aqdir aqmar Saqdaq laer Yeqsur laer aer-eu aqgar jawr nga laer aer-eu nar, laeqnoer toeqmaeq kharjav ghaq arbar teugar caev ur taq nga aqyawf lawr. Teugar urler nae-aer tsawrhaqzaq murjur jur nar-awq yawawq nga laer dur-eu mirnae aqyawf-aq tawvlawr-aer teujeq mr nga lawr. Nar aqduimaf tiqpov par haw ngae lawr laq, aqdui yawjeq maeqjeq tiq hmq aer ma haeq. Aqdui aqda shir-euq arbar dae taq maqjav nga. Yawjeq maeqjeq lawr. Irkanr-anr baejir ghaq haw-ir ngae, aqyawf aqda-aq arbar yawmuiq muiq laer janr nae ciqceuq taq nga aqyawf irkanr. Nar aqdui jir geufmawf-eu mirnae, nawq aqda tiqpov biflaf sher, ngaqda dapov dae taq maqjav nga, arbar dae taq maqjav nga. Teumirnae ngar teu mirtuq tiq hmq janr-ir la, kawvpiv tiq hmq, artuv tiq hmq janr-ir la laer aer nae aqyawf aqda arbar janr-ir nae aqdui irkanr ciqceuq lar nga. Aqyawf beu aqyawf hmq aqyawf-anr bikhof nga lawr, aqdui cawq-anr bae bikhof nga lawr. Nar aqdui irkanr ciqceuq taq ngae, aqdui aqda laer aer nya mae lor. Aqdui aqda laer hageuf nya-eu ma lor. Aqdui pyaqyaq yawqghaq navmaq hageuf nya lof-aer aqcawq lar ngae khawf nae jeq aer lar nga. Haer, khoerpyaq arbar ngaq lawr teu beu. Aqjeq mirnae nawq irkanr ciqceuq taq le laer aer lar taef-a. Aqgar nae siqlar nga laer aer nar, uqshoe ngaq nae byaqnaeq ma lawr, arbar lawr laq. Arbar heu-aq, tiq bar nyiq bar smq bar laer yurtaq-anr nae haw ngae, pyawqnaq-anr bae haw, pyawqnaq maqdur ler-a. Teumirnae aqdui aqda nar aqdir aqmar aqdui aqda-eu arbar mae pyawqnaq yageuf-eu beu yawf-a lawr. Pyawqnaq-anr nae siqlar-eu beu. Pyawqnaq maqdur ler-eu mirnae aqdui aqda laer geuf maqya lof-aer teujeq Yeqsur arbar mae laer aer-eu deuq tiq bar nyiq bar smq bar laer daeqcaev nae haw ngae lawr, zaqdeuq-anr kur nae-awq bi haw. Zaqdeuq oeq ghaq ngaq ghaq kur nae heu aqsur ghaq nga, gur-awq li-awq laer narhaq ngae, Yeqsur arbar laer tiq aer mae. Nar naqbar nyiq bar lawr laer aer nar, heubar jir Yeqsur nga laer aer mae. Nar naqbar smr hmq lawr laer aer nar, heubar jir Yeqsur nga laer aer mae. Heumirnae arbar teu-aq, Yeqsur aer-eu lof-aer, Yeqsur aqyawf dawq mae de teu de. Ngaq armyanr ghoe nae, ngaq armyanr ghoe nae Yeqsur Kali ma laer aer nae, ghawqmyani oedov mae laer aer. Aqyawf janrgeuf-eu nae, aqyawf tsawrmyanr ghoe nae laer aer-euq mirnae, teu-aq dawqtawvluf Yeqsur jawrduq jawr mawf-eu, Miqyaer pyeuf mawf-eu lawr, Luqsiqfaq jir tawv-aer nae ga-aer maeq mae. Miqyaer nuidav dav duidui-eu jir teu mae. Miqyaer tiqpawf maqgeuf mawf-eu, Miqyaer byae duidui-eu jir arbar teu mae. Aqyawf nae tserdov taq deuq-anr nae sheuqbanq nya mae laer anr nga, uqshoe gui ghae ba lawr. Aqyawf nae tserdov taq deuq aqsur ghaq nga, Miqyaer gar bimr laer tserdov taq deuq. Teudeuq-anr bae aqjox sheuqbanq nya nga-ar nae, haeq aqduimaf hawsher pyargaqdeq janr khawf ni nymr arbar heu dawv anr anr janr nga. Aqyawf irkanr yawf, aqyawf kanr yawf tiq hmq nae tiqtaf tiqtaf laer ciqtaq nae, lawr, heulof bijav bijav, irkanr bijav nga. Nar bijav nar jeqpar ghae-a laer aer-eu nar, saqlaq deuq-aq, Miqyaer gar mr deuq aqyuif aqtsu deuq banq-anr shawr-euq nar, jir deuq-anr jeq yawlaeq beu, aqyawfmaf aerdawq narhaq taef beu yawqghaq nar lawr. Irkanr bijav nar jeq ghae-a laer aer ngae, sharnoeq haw, yawqha yawqha sharnoeq haw teu-aq lawr. Ngaq irkanr tiq hmq jav ma laer aer-eu nar, yarghaq maqdawr ni maqjawr nya irkanr kanr, nuisar of-eu jeq maqanr, tiqbyan tiqlof maqya. Arnavni Miqyaer jur ma laer, arnavni Kalizaq ma laer, arnavni Miqyaer paw pyawq ma laer aerkhawf nae, nuisar of-eu jeq maqjav laer siqlar laf. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf tsawrhaqzaq nuima maqpaer maqjawr nya lawr laf. Nuima paer lar ngae tiqjawr tiqpov laer coeq laer caev anr laf-eu beu aqyawf-a lawr. Aqyawf-anr bae irkanr bae yurtaq-euq laer aer-eu teu-aq, arkhanq bif-a laer. Heugar jawr de laer, ngaq irkanr lof de laer arkhanq bif gar dur-aq. Nawr tawr maqaer khawf nae, nawr-aq siqnya khawf nae, aqduimaf Miqyaer maqngeur-a laer siqnya khawf nae, aqduimaf irkanr yurtaq nar, aqyawf-aq Miqyaer maqngeur-eu beu, Yeqsur maqngeur-eu beu. Teumirnae aqdui bae aqjox ghae nga laer tiqpov taer irkanr bae hageuf anr taq-euq mirnae, aqjeq pyeuflar ngae tiqpov taer coeq laer caev anr ghae nae nargawr deuq biflar nga. Yaqgawr nargawr nuisar maqov jeq lawr laf, laqkhaq maqcaer-eu jeq, haeq tawvlawr ghae dawqtawvluf aqyawf dawv anr naeq nar, aqduimaf arnavni guiqlanq shar shar, arnavni laejae laejae jawr khawf nae. Teumirnae, khanqlanr lar par ghae-eu lawr, byae lar par ghae-eu, Miqyaer byae taef maqngeur ni aqdui tsawrhaqzaq jir byae paq-aer ghae-eu jeq-aq, aqdui murjur jur-eu jeq-aq heu tiq hmq taef mae. Tsawrhaqzaq tiqkawv lawr banq-ir jir maeq, laeq-ir jir maeq laer aer-eu nar, laeq jawr laeq-ir nya-eu lawr laq. Haeq tov lawr gar aer nae sharnoeq hawngae, aqdir aqma, arbar laer aer-eu teu-aq, mawrkawr laer aer-eu teu-aq, nawr siqnya ngae nan nae taf nar, maqyur taq-awq. Muiq mae. Teu-aq, Miqyaer nae aertaq-euq heu aqjox-a laer tiq ghaq nae tiq ghaq yawdoer aer maqngeur. Ghovshaw nya-euq nar, nawr ghovshaw lar mya laer aer nar, ngaq nae bif jir maqngeur. Teu-aq, Miqyaer nae bif-euq mae. Miqyaer nae bi ghovshaw lar paq-aer mrnaeq taef mae. Khoermirnae garkawv teugar hawlef nar, yawr byae lar par, yawr guv lar par ghae-eu arbar teugar aqdui irkanr yurtaq nar, lawr laq, aqyawf aqyawf jeq navluf, nuima maqsar-eu jeq, laqkhaq maqcaer-eu jeq, saqlaq ghawq jawrgar miqya irpar ghae-eu jeq khawf nae, aqyawf murjur jur, aqyawf banqgha-eu mirnae, aqyawf kavdzaq-eu mirnae, aqyawf lawr, aqyawf aqjox yawkhoeq nga laer, aqjox yalavpyav nga laer yawqnan cu-eu taq nae jawr-eu beu. Khoermirnae, saqlaq ghawq jawrgar maqir ni maqjawr nya-eu ghaq arbar heu jav-eu mirnae mae. Javghaq maqjaq ni maqjawr nya-eu ghaq arbar heu jav-eu mirnae mae. Tawr gar nae tafler nae yarkhaq dar-eu garkawv nae ghawqmyani aertaq mae Miqyaer lawr. Tawrkhawf ni khoer-aq jaqnan paw yawqpov yawq-aer ma lawr laq. Tiqnan arcuiv cuiv-aer jasawr-eu geuf kar-eu. Aqnymr arbar teu bijav-eu mirnae aqdui ha-anr laeqlar nga, calar nga laer, aqdui ha-anr nuisar maqov jeq biflar nga laer aer-eu lafkhoer nae-aer, ghovshaw ma laer aer-eu nar, aqdui Saqdaq mae laer siqnya nar, aqjeq aqdui irkanr parbi jav-eu lawr, aqjeq hageuf hageuf par jawr-eu lawr, aqyawf-anr bae tiqpov taef-aer yurdov nya mae. Tiqpov taef-aer nawq irkanr maqbi jawr ni aqyawf-anr taedov nya mae. Khoermirnae, nawq nuima lafkhoer anr taef mae. Miqyaer nae nawq-anr panmaeq mya laer, nawq-anr bisiq mya laer aer-eu nar, mr deuq-aq, caw tae-eu gharduq aqdui gharduq ma. Aqjeq mirnae teunav nar aermawf nga aernar, sarjax maqzif gar ur-eu mirnae, ngaq-anr ngeur nar nuipuq ni nyaer Miqyaer laer taqjuq de laer aer-eu gar nae, aerlawr, myavpyawq maqdur ler gar nae ghawqmya ghaq laer mawrlar nga lawr. Heu sarjax maqzif gar anr-ir nga. Sarjax maqzif laer aer-eu jeq-aq, Jarlif lafkhoer haw ngae ghawqmya jeq smq-ir jeq yamawr-a. Aqcawq nae arnavni poeqpoeq bifnaeq laf khawf ni iqnyir arbar teu anr nga laer aer-eu nar, aqdui siqnya ma laer aerkhawf nae, nawr-aq sarjax maqzif gar anr-ir nga laer Jarlif lafkhoer aerluf-eu mirnae, tiq ghaq nae tiq ghaq ghawqshaq gaq lafkhoer heulof-aer sartiv bifnaeq ma lawr. Yagaq yawqghaq nav khoertav, Yawsanr Miqyaer panmaeq lafkhoer Miqyaer-euq poeq-eu lawq-eu muiq-eu jeq guiqlanq, ngaq-anr maqmawr ni jan-eu daq guiqlanq baw-eu mae laer Yeqsur nae aer-eu guiqlanq khoer yaluf de lawr. Maqmawr ni jan-eu daq guiqlanq baw-eu mae laer aer-eu nar, mawrmawr jan-eu daq guiqlanq maqbaw-a laer aermawf-aq Yeqsur-aq lawr. Khoermirnae bawdzaeq taef-a laer maqaer taq yawf lawr. Bawdzaeq taef-a laer aernar, maqmawr ni, mawrmawr jan khawf ni guiqlanq baw-eu mae laer aermawf-eu beu. Khoermirnae Yeqsur Miqyaer aertaq ghaq, ngaq-anr maqmawr ni jan-eu daq guiqlanq baw-eu mae laer aertaq khoer, nawq khoertav keuvluf-ur. Aqmeq.